iyi mwumva ni radiyo y'ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Nongeye kubaha ikaze muri kumwe na Venuste Nshimiyimana. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104 n'ibice bitatu no kuri FM 88 n'ibice bitatu, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Tanzania ifite perezida mushya, umutegarugori Samia Suluhu Hassan yarahiye kuri uyu wa gatanu. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa jamhuri ya abaye umukuru w'igihugu wa mbere w'umugore utegetse Tanzania, yarasanzwe ari vice president, akaba asimbuye John Pombe Magufuli uherutse kwitaba Imana nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga. Kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mwenyezi Mungu nisaidie. Impunzi z'abarundi zahungiye muri Tanzania zimutezeho umutekano. Uyu Magufuli yari yatwakiye neza, yari yatwakiye mu Burundi tugishika, nta muntu yagira ngo upfa ujahe, nuko twasaba n'uwo wundi arojaho adufate neza kuko Magufuli yari dufashe neza. Abari mu nkambi ya Nduta murabumva muri aya makuru. President Vladimir Putin w'Uburusiya yasabye ko yaganira na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika imbona nkubone hakoreshejwe ubuhanga bwa video conference. Ni nyuma yaho Joe Biden amwishe umwicanyi. Ayo makuru kimwe nandi avugwa hirya no hino ku isi ni mukanya mugume ku radio yanyu. Duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi mateguriwe kandi mugezwaho na mugenzi wacu Aloyize Bigirimana. Aloyize Bigirimana, wiriweho? Ndagize mwiriwe Venice, ndamutse n'abaduteze amatwi muri aka kanya. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin ejo ku munsi wa kane yasavye perezida wa Leta Zunze za Amerika Joe Biden ko baganira babonana hakoreshejwe video conference. Ni nyuma yaho umutegetsi wa Amerika amwise umwicanyi. Mu ijambo yashikirije mu birori vyo kwibuka imyaka 7 irangiye Uburusiya bwigaruriye intara ya Crimea, Perezida Putin yatumiye Perezida Biden kuganira mu minsi iri imbere. Yavuze ko yifuza kuganira nawe bavugana barabana, kandi akifuza ko vyo bakuri wa gatanu canke ku munsi wa mbere. Putin avuga ko yibaza ko coba ikiganiro cuguruye gishobora kuzohimbara abanyagihugu b'Uburusiya na Amerika. Ni nyuma yaho mu kiganiro yahaye televiziyo ABC yo muri Amerika ku munsi wa gatatu abajijwe nimba yibaza ko Perezida Putin yagirijwe guhishana uwo batavuga rumwe n'ubutegetsi Alexei Navalny ari umwicanyi, Perezida Biden wa Amerika yishuye avuga ko Putin ari umwicanyi. Ivyo vyavuzwe na Perezida wa Amerika byaciye byunyura icuka kibi gisanzwe kimaze imyaka mu migenderanire hagati y'ivyo bihugu bibiri. Ku munsi wa gatatu Uburusiya bwaciye butuma ko ambasaderi wabwo i Washington asubira i Moscow mu mibonano yihuta. Muri diplomasiya kandi umushikiranganji wa Leta Zunze za Amerika ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu Anthony Blinken hamwe na mugenzi we w'Ubushinwa Wang Yi bari mu mubonano ejo ku munsi wa kane mu gisagara ca Anchorage, ni muri leta ya Alaska muri Amerika. Niyo mubonano wa mbere abategetsi b'ivyo bihugu bibiri bagiranye kuva mu kwezi kwa gatandatu. Imbere y'uwo mubonano umushikiranganji Blinken yari muri Korea y'Epfo, aho yavuze ko Ubushinwa bwogira inyungu mu gihe Korea ya ruguru yovavanura n'umugambi wayo w'ibirwanisho vya nucleaire. Blinken yavuze ko Ubushinwa ufise uruhara runini mu kugondoza Korea ya ruguru mu guheba uyo mugambi. Leta ya Biden yitezwe gushira habona mu gihe ca vuba politike yayo kuri Korea ya ruguru. Washington, ijwi rya Amerika. Ibihugu vya Buraya bifise igihagararo kinini ejo ku munsi wa kane vyavuze ko bisubiye gukoresha incanco za AstraZeneca. Ni nyuma yaho ikigo ca Buraya kijejwe kugenzura ivy'ubuganga kivugiye ko urwo rucanco atankurikiza mbi rufise kandi rutazibira imitsi y'amaraso y'umuntu. Iri tangazo rije nyuma yaho ishirahamwe mpuzamakungu ryita ku magara y'abantu OMS hamwe n'igisata c'Ubwongereza gikurikirana ivy'amagara y'abantu byose bitangaje ko urwo rucanco ari rwiza. Ubufaransa kandi bwavuze ko bushobora kongera gukoresha urwo rucanco rwa AstraZeneca inyuma yaho Uburaya bwongeye kuruha uburenganzira.
ibindi bihugu vya buraya vyemeye kubandanya birukoresha ni Ubudage, Espanye, Ubutaliyano, Ubuholande, Portugal, Slovenia hamwe na Bulgaria. Ariko Norvege n'Ubuswede vyavuze ko bititeguye kongera gukoresha urwo rucanco. Igisata c'ishirahamwe mpuzamakungu cita ku mpunzi HCR kivuga ko utwigoro two kurwanya ikwirakwira ry'umugera wa corona twatanze umwimbu mwiza mu mpunzi zikwirakwiye mu bice bitari bike ku isi. Abantu barenga imiliyoni 80 nibo batandukanye n'ingo zabo kubwo guhamwa intambara n'ubwicanyi, bakaba barimwo impunzi zingana imiliyoni 26. Igihe uwo mugera waduka, HCR yari ifise ubwoba bw'impunzi zari gushobora kwanduzanya ku bwinshi. Ku mfashanyo y'abagira neza mu makungu hamwe n'ibigo vy'iterambere, HCR yaronkejwe imiliyoni 492 z'amadolari, amafaranga yafashije kugura ibikoresho byo kwikingira byahawe impunzi hamwe n'ivyo kwa muganga. Ayo mafaranga kandi yarafashije gutanga inyigisho ku bana n'abagendana ibibazo byo mu mutwe. Abategetsi ba HCR bavuga ko atabuvuzi bwihariye bariko bararonderera impunzi, ariko ko biyemeje ko bazozitwaririka. Abo bategetsi bavuga ko hari byemeza ko impunzi, abimukira hamwe n'abasaba ubuhungiro bariko barahabwa incanco za COVID-19 mu mugambi w'ibihugu muri rusangi. HCR iriko irasaba imiliyoni 455 z'amadolari uyu mwaka zo gufasha mu mugambi wo kurwanya COVID-19. Urakoze Aloyizi Bigirimana kuri aya makuru avugwa hirya no hino ku isi. Mukomeje kumva radiyo Ijwi ry'Amerika yumvikanira kuri FM 104.3 no kuri FM 88.3 ya radiyo Inshuti ya Bose mu Rwanda. Mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mushobora kandi kumva ibiganiro byacu muciye ku rubuga rwa internet kuri wa eshatu akadomo radio yacu voa.com, naho ku mbuga za Facebook, YouTube na Instagram. Aderesi yacu ni VOA radio yacu. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kwijwi rya Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu, kuva isaha 7 gushika isaha 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Tanzania ifite perezida mushya, umutegarugori Samia Suluhu Hassan yarahiye kuri uyu wa gatanu. Abaye umukuru w'igihugu wa mbere w'umugore utegetse Tanzania. Yarasanzwe ari vice perezida, akaba asimbuye John Pombe Magufuli uherutse kwitaba Imana nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga. Samia Suluhu uzwiho kutavuga menshi, yitezweho impinduka cyane cyane mu ishyaka rye rya Chama cha Mapinduzi mu byerekeye iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa kiremwa muntu na demokrasi. Pierre Claver niyo nkuru. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutii. Uyu ni umufasoni Samia Suluhu Hassan ariko ararahira kugira ngo atangure amabanga y'umukuru w'igihugu ca Tanzania. Yarahiye kuri uyu wa gatanu imbere ya leta, inama nshingamateka na sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro. Ni nyuma y'urupfu rwahitanye nyakwigendera perezida w'ico gihugu John Pombe Magufuli. Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria. Samia Suluhu Hassan, umukuru w'igihugu wa mbere w'umugore agiye gutwara ico gihugu, yemeje kubaha amategeko yose agenga igihugu, gutwarira neza bose atanumwe akumiriye, kubahiriza uburenganzira bwa kiremwa muntu, kudatwaza umukazo no kumvikanisha abatanzania. Nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri. Samia Suluhu Hassan arindiriwe n'amabanga akomeye nk'uko abahinga co kimwe n'abatavuga rumwe na leta ya Tanzania bavyemeza. Muri ivyo harimo kunagura igisata ca demokarasi, ubwisanzure mu gushikiriza ivyumviro, iyubahirizwa ry'agateka kazina muntu, ubwigenge bw'itangazamakuru n'ibindi. Nk'akarorero, umugambi Chadema ukomeye mu bitavuga rumwe na leta watangaje ko ufise abanywanyi bawo barenga 200 bafunzwe kubera ivyaha bifitanye isano n'amatora yabaye ku mwaka uheze.
uwo mugambwe witeze ko abo barekugwa co kimwe n'abandi baharaniye agateka kazina muntu n'abamenyeshamakuru bafunzwe. Ikindi gisata kimurindiriye nico kugwanya ibiturire no kugwanya ivyaha vyambukiranya imipaka. Ibi nawe nyene arabifise mu myitwarariko. Perezida Samia Suluhu Hassan yabibwiye umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika mu mwaka w'2016 yarusha muri Tanzania, yariko akebura igipolisi n'abandi bakora muri ico gisata. Maendeleo ya watu kuvuka mipaka na uhuru wa kuingia. Agira ati ikibazo c'abagizi ba nabi bambuka imipaka nticoroshe na gato, gisaba inguvu za benshi. Ati ni kimwe n'ubukozi bw'ikibi bujanye n'ubuhinga bwa none bwo gutumanatumako amakuru kuko buguma buhinduka buri mwanya. Ati hiyongera ko rero ibicuruzwa nk'imodokari n'ibindi, eka mbere n'urudandazwa rw'abantu usanga biva mu gihugu kimwe bikaja mu kindi. Barabigituma hama bafata ingingo zibereye kupanga mipango ya baadaye kuendana na maendeleo yanavyokwenda. Na Mufasoni avuga make n'ijwi yiyoroheje. Iradiyo ya Mongereza BBC yamubajije igituma, nawe yishura ati sifisi ijwi ryo hejuru nk'abandi ba Tanzania, mvuga nitonze, ariko kugira ngo utange itegeko abantu bagutahure ntibikenewe ko usemerera. Ndashobora kukubwira n'ijwi yiyoroheje buke buke, ariko nakaze kandi nashimitse. Akunze kuboneka agira ingendo zidategujwe mu biro vy'abakozi ba leta kuraba ko batonze ku kazi ku masaha n'ingene bakora akazi kabo. Gusaha abahinga bemeza ko agifise igikorwa kuko abatanzaniya bazwi ko badakunda akazi cane. Umwe mu bamwegereye yemera ikinyamakuru Reuters ko ari mu bantu batakunda umurongo igihugu cari gitwawemwo usa nk'uw'intwaro z'umukazo, aho abatavuga rumwe na leta canke uwundi wese avuga ibitagenda neza atihanganirwa. Uwo yagize ati sinkekeranya ko hagiye kuba impinduka zikomeye ku ntwaro ya Samia Suluhu. Abandi bahinga harimwo n'abigisha muri za kaminuza nka Aikande Kwayu canke umunyamategeko Fatuma Karume bemeza ko Samia Suluhu Hassan adashobora gutwara nka Magufuli batazira Bildoza. Bagize bati nta wigeze amubona akura abategetsi mu ruhame canke atukana n'abatavuga rumwe na leta. Ashobora kubabona kure niyaronka abamufasha beza. Aratandukanye cane n'uwo asubiriye, aricishije bugufi kandi aboneka nk'umutegetsi ashira hamwe abantu akabumvikanisha. Ikindi naco ava muri Zanzibar bigishijwe ingendo yo kubaha abantu kuko kubwabo muzoteba mugahurira mu itongo ry'abapfuye. Urundi rugamba rutoroshe abahinga bavuga ko abwirizwa kwitwararika nubwo kugwanya ikiza c'umugera wa corona. Muri ico gihugu Perezida Magufuli yari yatangaje ko ico kiza atakihari, ndetse ahamagarira abantu kunywa imiti y'Igitanzaniya atari yo kwa muganga, kutambara ubufukamunwa n'ibindi. Igihe ibindi bihugu vyahagarika ingendo bigafata ingingo zo kugara amashuri n'amasengero n'ibindi bibanza bihurirwamwo n'abantu benshi, muri Tanzania nta ngingo n'imwe nk'iyo yafashwe. Perezida Magufuli yahamagariye abantu gusenga gusa. Yamara igihe Perezida mushasha yaja kunamira ikiziga ca Magufuli, Samia Suluhu Hassan, abamugendanira n'abamucungerera ubuzima babonetse bose bambaye ubufukamunwa kandi bategeranye kuri uyu wa kane. Samia Suluhu Hassan no Muislamu w'imyaka 61 yavukiye mu gihugu ca Zanzibar, izinga ryegamiye ico gihugu ariko buri sigaye ryigenga rikagira n'umukuru w'igihugu waryo. Yizewe n'umugambwe umaze imyaka irenga 30 ku butegetsi CCM, kubicegera canya kwigendera Perezida Magufuli mu mwaka w'2015. Yarabaye mu nzego za leta mu bibanza bitari bike bikomeye nk'umushikiranganji kuva mu mwaka w'2000. Perezida Samia Suluhu Hassan aje kurangiza ikiringo kigira kabiri canya kwigendera Perezida John Pombo Magufuli gushika mu mwaka w'2025. Mwenyezi Mungu nisaidie. Pierre Claver Nkuru, Kigali, kubw'Ijwi ry'Amerika. Leta ya Tanzania yatangaje icyunamo cy'iminsi 14. Ibindi bihugu nka Kenya, u Rwanda n'u Burundi nabyo byatangaje icyunamo kugeza Perezida John Pombe Magufuli ashyinguwe. Impuguke mu bya politiki Frederic Bavuginyumvira aravuga ko urupfu rwa Perezida Magufuli ntacyo ruzahindura muri politiki ya Tanzania. Avuga ko politiki yo gucyura impunzi z'abarundi ku ngufu ikwiye guhinduka, ndetse n'imyitwarire ku cyorezo cya virusi ya corona. Bavuginyumvira yavuganye na mugenzi wacu Fidel Niyongabo ari Buruseli mu Bubiligi.
nibaza ko mu bisanzwe nibaza ko ari ikintu kizohinduka kubera ko Tanzania umuntu ni systeme uvuga mu gifaransa itwara nacyo gituma ubwo nyene bidatevye baciye bahashira icegera ca perezida kugira ngo acarongora igihugu imyaka yari isigaye ya Pombe Magufuli nk'uko ivyumva shingiro ryabo byabivuga. Rero sinibaza ko hari politiki izohinduka ahanini. Icyifuzo cyacu gusa twari twumva hirya no hino kwari uko impunzi z'abarundi ngira ngo zogira agahengwe kubera ko zari zimerewe nabi kubera umwumvikano wari hagati ya perezida w'Uburundi na perezida Magufuli watuma impunzi z'abarundi bashaka kuzitahana ku nguvu kugira ngo mu Burundi berekane ko hari amahoro hanyuma babafashe ariko Tanzania igacigerageza gufasha icyo kintu twe twavuga tuti twibaza ko icyo kintu coba ciza gihindutse ariko ubundi sinibaza ko ari politiki izohinduka muri Tanzania mu migenderanire ya Tanzania n'ibindi bihugu bihana imbere. Muri make mu kurangiza naho kubijanye n'urugamba rwo kurwanya COVID-19 mwavuze ko kumbure kuri leta yiwe batahagurukiye ico kibazo muribaza ko ico kibazo abategetsi bashasha bashobora kugifata uko kimeze ntibagifate minini muri make cyane? Ndibaza ko ari gishobora guhinduka kubera ko burya ingorane ziba kuri abakuru b'ibihugu nuko bafata ingingo bwa mbere hanyuma bikabagora guhindukira iyo bafashe ingingo zitari izo. Ikibazo rero nibaza ko kiriko kiribonekeza neza mu bihugu bya Afurika ku buryo abategetsi bashasha ikintu cya mbere babwirizwa kwihatira ko ari kuraba ingene bagerageza kuraba ingene isi iriko irabyifatamwo nabo nyene bagakurikiza nk'uko abandi bariko barabyifatamwo. Ahandi hoho ni ikiza gishobora gutikiza abatanzaniya gusa ni muri kajya karere kandi ndatangaza ndamvye ingene mu Rwanda babifata siko Burundi babifata siko Tanzania babifata mu ntego cyane. Arabona ko ari ikiza kidasanzwe ariko ibyo bihugu bibiri womenga ni ibisanzwe womenga ni imikino. Nibaza yuko batabwiza kwandanya babikinisha kubera ko abantu barashobora guhera na cyane cyane ko iyo korona ubona ntitoranya ntigira mukuru ntigira muto bose irahitanisha. Frederic bavuga inyumvira y'impuguke mu bya politiki yigeze no kuba vice perezida w'igihugu cy'u Burundi yavuganaga na mugenzi wacu Fidel Niyongabo. Impunzi z'abarundi zahungiye muri Tanzania ziravuga ko Perezida Magufuli yazifataga neza bakifuza ko umusimbuye Samia Suluhu Hassan yazakomeza kubafata neza. Baganiriye na mugenzi wacu James Jovin. Nukuri nta wumvuga ngo yadufashe nabi kweri ukweza kudufata nabi ntibaye ko tuza nga tukahicara kandi baza kudufata nabi ntitwa turonka ibifungurwa nuko twagize amara ko yapfuye kwe byashitse twese niyo turindiriye kuzoja mu perezida nawe azoza abona benshi aravuga ati tuzotama harabonetse hari navuga ati twebwe twaje kongera turose ubundi buhungiro twajya mu bundi buhungiro urumva twese twimvira kumwe anavuga ati yeno so ubuhungiro gira iki no kunguruzwa kubwo ibyo kweri nta muntu yovuga yuko yadufashe nabi sawa niba byarashitse akadufata nabi urazana turagoye ntawe shima nibashima bose imbwa bagemegano bishima ko yatwakiriye kweri tukicara ngaha ko tubaye kubwiwe no kubw'Imana. Magufuli nukuri yari dufashe neza urupfu rwe rwatubabaze rwose none rero jewe icyo mbona cyo dusaba nka UN na leta nuko bodusabira ku yundi mu perezida yo baje nyene akadufata neza nkuko nuwari hari yari dufashe neza ari nko kuturebera bakeneye kunguruzwa bakaturebera bakatwunguruza nka twebwe dufise ibimuga hoho turahanzwe n'ingorane urumva nyene barakwiye kudushugurikira bakaza baradufata neza n'uzobaje umuperezida azodufate neza nkuko wari hari yari twifatiye neza baducungerere n'umutekano hano hantu turi. Biravana n'ibibazo umuntu aba yahunze yagize afise kandi ibyo tuvuga si bimwe ugasanga mfashe neza mu kindi gihe akagufata nabi gusa ibyo ntivyadutera ingorane. Nk'uyu muperezida rero wagiyeho atwiteho bamenye ati bijya n'ibimuga bijya n'impunzi z'ibimuga zahunze zaramugaye cyangwa hariho zimwe zimugariye n'ingaha nuko cyo twasaba n'icyo atwiteho. Je ku by'ukuri sinavyakiye neza bivanye no kungene niyumvisemo nabi bivanye no kumutakaza Perezida John Magufuli sinavyakiye neza gusa amajambo make ndi umurefugee kandi nkaba ndi mu nkambi ku by'ukuri nzomwibuka kuri byinshi ku byo yakoreye aba impunzi kandi ku byo yakoreye leta ya Tanzania kandi ku byo yakoreye igihugu cya Tanzania yarubatse akora ibintu byinshi ku by'ukuri tuzomwibuka kuri byinshi mu majambo make. Uyu Magufuli yari yatwakiye neza yari twakiye mu Burundi tugishika nta muntu yagira ngo upfa ujahe nuko
twasaba n'uwo wundi arojaho adufate neza kuko Magufuli yari dufashe neza kandi bari mu mbavu baza baraduhohotera baducisha ku ntuzeye baturungikira n'agafashanyo ntikadushikire kuronka n'ubugari bwabotse ubwo bugari bwabotse ntitwariye murabona kandi nk'ubu heraba baduhereza indya z'ukwezi z'amezi abiri tukabiza ukwezi amezi abiri kandi ari iby'indwi imwe aho kandi bari bakwiye kungura ha intuzeye agasahani bakamenya ati izi ni impunzi wagerera ategerezwa kudushugurikira nk'uko n'ubundi yari twitayeho mbere asumbiritse n'uwahahora jewe icyo nkeneye ni uko bodushugurikira no kuba ariko barataha turabona imfashanyo ntikwiye neza kuko abariko barataha mu Burundi turumva babaho nabi nuko bokongeza n'agafashanyo ku bariko barataha ko babona nyene bariko barataha bakabongereza agafashanyo n'abandi bari ngaha nyene bagowe badakeneye gutaha bakabaha ubuhungiro je nico mbona yuwe niyo zidushugurikira hamwe na leta nyene kubw'ivyo nyene turafise umubabaro kubw'uwo mu perezida yapfuye nyene twese twababaye vyatubabaje bishize akaba yatahutse ko mu byakira nk'uko kandi twese twababaye kugeza twese twumvite ko hari n'abatanzania b'iwabo hari natwe twumvite ko uruhare ni ukuri twabaye rwose twabaye kweri ntuzoca ko nawe reka turebe nitwahashika tukamubona akajako tukabona ukuntu adufashe tuzobishimira Imana hari n'uvuga ati jewe n'uyu munsi mbonye ukuntu nokunguruzwa ni ukuri ibyo byose turabisaba Imana nawe tubimusaba uzojako tukabona ubwigenge bwo kwidagadura twanyuma y'inkambi nta kuvuga ngo baramfata ata kuvuga ati kumbe ndimo naho ngende barandondera aho ngende ukavuga tukagaruka atangorane icyo cyo dusaba ku by'ukuri nari gusaba abatanzania eka bashishikare kwirinda no kugira ngo kandi barondere ubundi umuperezida mushasha ushobora kubarongora neza kandi biyubare kuzana induru kuko aho kaciye ntihaca urwanko kuko ijambo kabisa nk'iryo yadusigiye ati tuzomukunda kandi tuzomwibuka egome bisabwa ribandanya kubaho kandi twamana urukundo kugira ngo tumupfube amahoro maze tumuhambe amahoro marame none turasaba yuko uyu wundi arosubiraho kweyo dufata neza nuko ahandi twababaye rwose ahandi tukigira cyo tuvuga impunzi z'abarundi ziri mu nkambi ya Nduta muri Tanzania barizera ko perezida mushya wa Tanzania Samia Suluhu Hassan azakomeza kubafata neza. Washington, ijwi rya Amerika. mukomeje kumva ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi ni Kinyarwanda. Umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge mu Rwanda ejo ku gicamunsi yategetse ko abahoze ari abayobozi muri gereza ya Nyarugenge Imageragere mu mujyi wa Kigali bakomeza gufungwa by'agateganyo. Abo barangajwe imbere na Innocent Kayumba baregwa ibyaha byo kwiba amafaranga asaga miliyari 9 y'umunyamahanga ufungiwe muri gereza bayoboraga. Inkuru irambuye Eric Bagirubusa. Akimara gusesengura imiburanire ku mpande zombi mu rubanza rw'ubujurire kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo, umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ntiyagiye kure y'icyemezo cya mugenzi we mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge cyo gufunga by'agateganyo abahoze ari abayobozi ya gereza ya Nyarugenge iri Imageragere mu nkengero z'umujyi wa Kigali. Abo ni CSP Innocent Kayumba wahoze ayobora gereza, SP Eric Ntakirutimana wari umwungirije na Chief Sergeant Ephraim Mutamaniwa wari ushinzwe ibikorwa by'ubutasi muri iyo gereza. Baregwa ibyaha byo kwiba, kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa cyangwa se urusobe rwazo no kwiyitirira umwirondoro. Baregwa ko kuva mu kwezi kwa munani umwaka ushize 2020 batangiye kwiba amafaranga y'umufungwa w'umunyamahanga ufite ubwenegihugu bw'Ubwongereza. Ayo mafaranga ararenga miliyari 9, ni ukuvuga saga miliyoni 7 mu mapawundi akoreshwa mu gihugu cy'Ubwongereza. Umunyamahanga Kasem Ayman Mohamed ubushinjacyaha buvuga ko yafunzwe afite ikarita ya banki y'ikoranabuhanga cyangwa se visa card yariho amafaranga ariko ayishyikiriza abashinzwe imibereho myiza muri gereza, akajya ayikoresha ashaka guhaha no kugura imiti, yarangiza akayisubiza ubuyobozi bwa gereza. Buravuga ko abayobozi ba gereza baregwa begereye uwitwa Eugene Bugingo ukora mu gisata cyita ku mibereho myiza ya gereza, baza kumenya ko ari ubika iyo karita y'umufungwa kandi ko yariho akayabo k'amafaranga. Ubushinjacyaha bukavuga ko abayobozi ba gereza basabye umufungwa Olivier Amani bazi ko azobereye iby'ikoranabuhanga kugira ngo abafashe kwinjiramo cyangwa se kuyihakinga akuraho amafaranga. Gusa ngo yaba yarababwiye ko bidashoboka uretse kugenda baguramo ibyo bakeneye mu buryo bw'ikoranabuhanga.
ku isonga uwayoboraga gereza ariwe Kayumba ngo yatumije telefone igezeho yo mu bwoko bwa Samsung S8 za biswi, imitobe n'ibindi muri sosiyete vuba vuba. Naho Ntakirutimana we aregwa ko yatumije Samsung A71 ku bihumbi 450 by'amafaranga n'amayoga afite agaciro k'amafaranga ibihumbi 90. Uwitwa Efuremu Mutamaniwa nawe aregwa ko yatumije inzoga zifite agaciro k'ibihumbi 27. Ibi byinshi ubushinjacyaha buvuga ko babikoraga bifashishije za simukadi za telefone z'abandi bafungwa zabikwaga na Mutamaniwa wari ushinzwe ubutasi bwa gereza. Bajurira icyemezo cy'umucamanza wa mbere, abaregwa n'ababunganira bavuga ko nta mpamvu zikomeye zatuma bafungwa by'agateganyo, bakavuga ko ibikorwa baregwa bigize ibyaha bituzuye kandi ko banatanze ingwate bagasaba kurekurwa by'agateganyo bakaburana bidegembya kuko ngo basanga hari n'amategeko yirengagijwe n'umucamanza wa mbere. Yisunze ingingo z'amategeko, umucamanza ku rwego rwisumbuye rwa Nyarugenge asobanura ko impamvu zikomeye ari ibyagezweho bihagije mu iperereza bituma abaregwa bakekwaho ibyaha. Ku rwego rwa mbere urukiko rwanze ubusabe bwabo bwo gufungurwa by'agateganyo ruvuga ko nta shingiro ku byo bavuga. Rwavugaga ko rwasanze ibyagezweho bihagije ku buryo bituma bakekwaho ibyaha. Rwabishingiraga ku bintu abaregwa baguze bitandukanye kandi bamwe muri bo bemera ko babitumizaga mu mazina yabo bifashishije sosiyete vuba vuba. Umucamanza ku rwego rwa kabiri nawe yemeza ko kuba hari ubujura bugaragara ko bwari bwakozwe ku ikarita ya visa y'umunyamahanga Mohamed ufungiwe Mageragere bituma abaregwa bakekwaho ibyaha. Yavuze ko ibyo basaba mu bujurire bwabo nta shingiro bifite. Yavuze ko hari impamvu zikomeye zituma baguma gukekwaho ibyaha. Ashingiye ku buremere bw'ibyaha bikomeye aba bari abayobozi muri gereza ya Nyarugenge iri Mageragere bakekwaho ndetse n'ingaruka zikomeye avuga ko byateza, umucamanza yategetse ko bakomeza gufungwa by'agateganyo mbere y'uko urubanza rutangira kuburanishwa mu mizi. Aravuga ko kubafungura bishobora kubangamira iperereza rikibakorwaho kandi ko bashobora no kutsa igitutu abatangabuhamya. Ategeka ko nta gihindutse ku cyemezo cy'umucamanza wa mbere kigomba kuguma uko kiri bakaguma muri gereza. Ni icyemezo cyasomwa abaregwa badahari. Mu cyumba cy'urukiko hagaragaraga abanyamakuru, abavandimwe b'abaregwa n'uhagarariye urwego rw'ubushinjacyaha muri uru rubanza. Bagira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali. Uyu ni umwanya w'ivyaranze no munsi mu mateka na Venuste Nshimiyimana. Ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'igihumbi 1996, nyuma y'imyaka 38 basezeranye kubana, Nelson Rolihlahla Mandela na Winnie Madikizela Mandela baratandukanye. Abaha urwo ruhushya umucamanza Frikkie Elof yavuze ko yafashe icyemezo ahereye ko bombi batabanaga kuva mu mwaka w'igihumbi 1992 kandi umwe muri bo yarakoze icyaha cy'ubusambanyi. Igihe Winnie Mandela yinjiraga mu cyumba cy'urukiko, Nelson Mandela yaramubonye, aramwitegereza maze aramwenyura. Gusa ariko Winnie Mandela we yahise yirebera hirya. Nelson Mandela wari perezida wa Afurika y'Epfo icyo gihe yabwiye urukiko imbere y'abanyamakuru batabarika n'indorerezi nyinshi ati, niyo isi yose yansaba kwiyunga n'uwo tuburana sinabikora. Ndifuza rwose ko umubano wacu urangira. Bari barashyingiranywe mu mwaka w'igihumbi 1958 ariko babanye imyaka mike gusa mbere y'uko Nelson Mandela akatirwa gufungwa burundu nyuma y'urubanza rwabereye ahitwa Rivonia mu mwaka w'igihumbi 1963. Mandela yafunzwe imyaka 27, imyaka yose batabanye. Yagize uruhare mu itandukana ryabo. Babyaranye abana babiri, Zenani na Nzinzi. Nyuma y'uko gutandukana, Nelson Mandela yashyingiranywe na Graça Machel ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'igihumbi 1998. Icyo gihe Mandela yari yujuje imyaka 80. Winnie Mandela we yarinze yitaba Imana afite imyaka 81 atongeye gushaka. Washington, ijwi ry'Amerika. Aha niho dusoreje aya makuru hamwe na Mukubeli ya Baro wamfashije kuyabagezaho. Mbifurije umunsi mwiza cyane cyane abizihiza uyu munsi mutagatifu Yosefu, ab'Intarama na Nyange, ab'Inyanza na Nyakibanda, ab'Imasoro na Murambi. Mwese mugire umunsi mwiza. Mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana.